ngasi nungtin pung mangaga minit kungani thoi phawba sajibugi thasuni matungdi kalengi nonga palani ngasi tang taraga tare tha mari lisingani ga kungumdoi sajibugi thasu numit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari an boine lokajaba mes rasifal nasa nanaina kok sahanba naitom warep lowba mangmane henggadaba numini miyam nadi yagani palamba nasak naransu sakhut-kani leisa pakhang yoina nungsibana sali thoni polam leichini angangba brisra singful mathiba leroidaba numini matam manghandana afaba thabak sing panghauba asingba sakani yumgi wa taba thona phudokpa kana jagani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angauba mithun singful wakal thokani ningbadumak akhanaba thabak oirabasu sangkhona pangba ngamjagani marup afaba lakani tungi poramsu khangani leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam leinapu kismis karkara singful marumapa natrabasu miyamga loinaba thabak sing mai pakani palamba senthumsu phangbagi nuaiba leigani hudagidi cheksillu pangthaganu leisa pakhang yoina maridi phari thoni polam lei angauba cheng singara singful puning leitana amadi akhang ahi wa tanaraga thau panggadaba numini anam talaba amadi asawba mangoinaraba maithibata nangani leisa pakhang yoina matam hawan ko thoni polam leichini angangba mathangda lokhachaba kanyara singful anoba salakani sendong chawgani wanom thonomdi kanaroi hakchang su nungaiba watli yenaba yabada yaurunu leisa pakhang yoina ningjaba phangjagani thoni polam lei asangba higo tulara singful ngasi su nasana nagi lamda singnaba amadi waba leigani miwa laudaba phagani amaromda yetpa kanbagi kanaba lan sangbasu leigani leisa pakhang yoina nungsiba phangjai thoni polam leichini angangba brisra singful pangamdaba thabak pangba yaba lakle ninghanaranu miyamgadi nungsinaba khajuk watli arapaga mari phanaba honabada kana jagani leisa pakhang yoina laibak phaba watli thoni polam lei angauba chem dhanura singful tungi thoram sindokpa khantharaga ningthina ngang sakpa haigani asawba phingbana mangoinarbadi marup kharadi kainarani ingthau leisa pakhang yoina kai khumnabigani thoni polam